Шупашкар районӗнчи Янӑшри вӑтам шкул никӗсленнӗренпе 110 ҫул ҫитрӗ. Ҫулӗпе аслӑ пулин те ку вӑл республикӑри чи ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденийӗсенчен пӗри. Унта пӗлӳ илме вунултӑ ялтан ачасем ҫӳреҫҫӗ. Ҫак кунсенче юбилее халалласа шкулта уяв пулчӗ. Педагогсене тата вӗренекенсене кунта хӑй вӑхӑтӗнче ӑс пухнӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Янӑшра пӗлӳ ҫурчӗ 1970 ҫулта уҫӑлнӑ. Малтан вӑл земство училищи пулнӑ. Икӗ пӳлӗмлӗ йывӑҫ ҫуртра 20 ача вӗреннӗ. Совет самани тапхӑрӗнче аталанса ҫӗнелсе пынӑ. Янӑш шкулӗн хальхи ҫуртне 2015 ҫулта хута янӑ. Вӑл вӗренӳ тата спорт центрӗ пулса тӑнӑ. Кунта таврари ялсенчи 117 ача вӗренет. Шкул ҫулне ҫитменнисем валли садик йӗркеленӗ. Унта 40 ача ҫӳрет. Хӑтлӑ учрежденире вӗренме кӑна мар, сывлӑха ҫирӗплетме те пулать. Кунта тренажер тата кӗрешӳ залӗсем пур. Кану кунӗсенче ял ҫыннисем хаваспах бассейна ҫӳреҫҫӗ. Шкулта кире пуканӗ йӑтасси те аталаннӑ. Ку спорт енӗпе каччӑсем ҫеҫ мар, хӗрсем те хастар. Давай лайӑх вӗренӗр. Ӑслӑ ҫын пулмалла сире. Ученый пулас, ученый пулмалла, профессор пулас, профессор пулмалла. Раҫҫей Федерацине кирлӗ ҫын пулмалла. Тӑрӑшаҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ, маттур хӗрсем, маттур. Бойкӑсам ҫук-и? Бойкӑсам ҫук. Все, тӑватӑ пилӗк пулмалла. Гири йӑтасси мана питӗ килӗшет. Улттӑмӗш класран вара эпир гирӗпе хатӗрленетпӗр. Пӗрремӗш тӑватӑ килограмне йӑтнӑ, халь вуниккӗлне йӑтатпӑр. Чи пӗчӗкреххисем тӑваттӑлне йӑтаҫҫӗ. Малтан Чӑшкасси шкулӗнче вӗреннӗ. 2015 ҫулта Янӑша куҫнӑ. Куҫнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен кунти учительсем питӗ килӗшӳллӗ. Шкул питӗ хитре, питӗ пысӑк, чаплӑ. Шкул программине ытларах техника дисциплинисене кӗртнӗ. Уявра ачасене робототехника енӗпе мастер-класс кӑтартрӗҫ. Пӗчӗккӗ пулнӑ чух аттепе анне илсе парӑн та пӗрле ну, строить тума пуҫларӑмӑр. Пӗрле вылярӑмӑр та мана килӗшсе кайрӗ. Пӳртсем, машинсем. Пӗр механический туса тӑш машин хӑех каять. Ӳссе ҫитӗнсессӗн эпӗ конструктор пуласшӑн. Ҫавӑнпа та мана ҫак ҫак робототехника питӗ килӗшет. Кунта ӑста, хӑйсен ӗҫне чунтан юратакан педагогсем ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Янӑш шкулӗ ыттисемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене алла ҫыхмалли сехетсем тата тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗ. Ҫак шкулта эпӗ 1985 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Математика тата физика предмечӗсене вӗрентетӗп. Ӗҫлеме питӗ юрататӑп, хамӑн предмета питӗ юрататӑп. Ачасене чӑнах та лайӑхрах пӗлччӗр тесе нумай тӑрӑшатӑп. Паянхи ачасем чӑнах та малтанхи ӑрупа танлаштарсан уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсем тавра курӑмӗ вӗсен пысӑкрах, лайӑхрах. Мӗншӗн тесессӗн малтан пирӗн садик унашкалах пулман. Халь садикре те уже тавра курӑмне ӳстереҫҫӗ, лайӑх ӑнланаҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗрен кружоксене ҫӳреҫҫӗ. Манӑн асатте ҫак шкулта шкул директорӗ пулса ӗҫленӗ. Ҫак Янӑш шкулӗнче шкул зданине хӑпартса 40-мӗш ҫулта вӗрентме кӗртнӗ. 1970-мӗш ҫултан манӑн анне Андреева Екатерина Дмитриевна ҫак шкула вырӑс чӗлхи тата литература вӗрентме килнӗ. Ҫавӑнтанпа эпир те ҫак шкулта вӗреннӗ. Институт пӗтерсен математика, физика, информатика вӗрентме тӳр килчӗ ҫак шкулта. Яланах шанса панӑ ӗҫе тӑрӑшса тунӑ. Шкул историне тата паянхи пурнӑҫне халалласа анлӑ курав йӗркеленӗ. Вӑл янӑшсем иртнипе ҫеҫ мар, пуласлӑхӗпе те мӑнаҫланма пултарнине кӑтартать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.